Gabi yung atanan mga kawaray. So waray ko na ipakita yung pagkagod nato nga ng pagbunot nga ng pagkuan butong. So kuan ini unom ka buok. So himo kita yanan arasip. Ako lang magkukuan pero na maglulubod kay dire. Dire kasi nanay hinanay kasi mara maglubod. So tulula ka kuan kan resyon niya 2:1. So kada usa ka salmon na adiman na rasip powder, usa ka audo ka butong. So kuan man ni unong bali tulula ito na kuan, tulula ka salmon na arasip. Ngan 3/4 na sukar sakto la ito tamis. So depende la ito iyo panra sa liwat it arasip. Kung gusto niyo matamis, usa ka kilo. Butang. Ayan. So aton lang ito gahalo tanan 3/4 na sukar man. Tapos na ito tubig-tubigan din kaya no, na tubigan man ikaw nagtubig. Brown sugar pero pwede ni white sugar di ba nay? Oo. Ano ito problema? Uy, ano to? Nag-uukay na to. So, uno mo ini kakuan, makurigad pag kinagod mga kawaray gihap, pag kinagod let kagod. Pag kinagod hitlobi. Hitlobi. Dire kay pag kinagod hitagod. Makurit pag kinagod gihap mga kawaray, di good lahar mo may gihap. Labis na kung usa-usa let magi sa iyo. Ha? Kailangan kasi nagboboroblig ko nagkukan arasip. Kaya nga di ba lay boroblig lay nga di kun mga ngaon na. Kasi kakaurosa lang nga di mga kawari kung pangaon na. So adi na mga kawaray mga kuan 20 or 10 minutes na itong pag-inukay. Kailangan kasi pagsusugad mo na pigsit hiya kailan halo good hiya kay kun sample dito na halo nagiging bugos-bugos ni ano di naluluto kailangan pag na kung ka nga na kupog na sugad na ito nanlulusot. Ibig sabihin halo na good dito waray na sinising arasip na bugos-bugos man. Samo na init korte mga kore kun kuanaya kun halo na iya anan naglulubod. So ama to mga koray di gud la harumamay pag arasip kay trabaho gud yan duro gulpi na trabaho binayo tikang gud katumba o pagpulod panganla ngan katumba magbibinayo mag-uunaw ngan amo ito magkukuan na bubularon hasa pagmaraliwat ngan pagmara kukunuton mo liwatan arasip kay bukol-bukol hiya ngan kabukka kuan ito magkukuan na latin kuan hinihagik-hik ngan mamimiling ka pa yung butong. Finally mga kuwari nabarugyap kita kanina ko pa pag nagtry-try ako paglubod nabarugyap ako kaya actually na nila maara maglubod. So madali lang ngayon baga kala nagkukuanhin mo ron. So kailangan pipilon tagliligid. So God. God. Ito pasugad. God. Sikadiloyo. Adi pipilon mula. Sugad lang yan mga kawaray. God. Man. Namuyaya paron para di dumasudlan. Namo na itong mga kawaray. Yan pag kuanlatin ng mga kawaray, diri paras ba usa-usa laba. Susugad dito, igtatakop. Higton. Kay amo gud inin iya pagkukuan ni ano. Kay kuan daw ito Kailan daw ito. Kailan diri huguton ni Doro kay matubo ini. Dito.
Man. Hamon na itong mga kuwaray sa swadin. Anong tawag din nila? Usa ka takop. Usa ni katakop itawag. Man. May itong mga kuwaray kuan papakita ko lang yun. Agad kaming kay kaupating Pangaw na kita mga kawaray. Lutunan aton arasit man. Wow, mga kawaray din naman ang arasit naton. Bisan gaano kakapoy makakaw na natin aton anilaya. Man, mga kawaray man. Oh, paso pa karasa nit may kape. pipinawa mo lahiram ate. Hiram ate hira. Hiram ate dayan. Ate Bel. Ang labot ang naluluto ya. Okay. Ate na si Juan him ate ben. Ngagul. Sana nga rin pag-ulit, pag kwan na ako kuno nga da, pag bakasyon may ada. Mga kawaray, pangaw na sa Kaya pwede man ito pa GNT. Ano ma'am? Kasi ang buto. Basa. Walang problema. Sabi rin, yung dito Manila. Yung mga kawaray, mga kawaray, bye-bye. Daw. Pangaw na kita. Darel.